jani, Dut. Oh. Pang sing nyén kasépan kéngkén pidabdab dané. Oh. Lan dané jani tangkilang, kéngkén bakal pikayun dané. Jalan awak kaliang tegak. Jalan, jalan kadi dané tunas buka jani matur, matur, beli matur. Ngraris, ngraris, medal, medal, Palungguh Gusti, ngraris, medal Gusti. Inggih, inggih, yan sapunika durus. Sang Sujana. Déwa Ratu lén rikalaning dané ayat medal. Iya. Sang Sujana Yén alih kadi anggan dané to, kéngkén i kayu cenanané? Kéngkén kautaman kayu cenanané? Yén disara samuscaya, manusa kapuji koné panyelewadian utama. Di manusa. Sakéwala yén tlektek-tlektek kan nak ada nyén masih ané ngalahang kautamané manusa, Paman. Ané ngalah. Yén kéto, i kayu cendana nyén tukang tawang. Ayo. Ri sapunapi Palungguh Gusti, sakadi ngajum ipun i kayu cendana, bilih-bilih ngesoreng ipun i manusa sané kapuji antuk Ida Bhagawan Wara Ruci ri sajeroning sastra samuscaya. Ya. Kapertama, wénten lelipi ageng ring soripun i kayu cendana. Inggih, durus. Oh, makilit di bongkol wénten. Rahayu Cendana. Terus? Bo dingeh cai. Man? Apa mawinan nglelipi gedé to kanti malilit di bongkol cenana? Man? Apa né buahné? Di carang ia I Punyan Cendana, ditu ada bojog paglanting. I Lelipi makéngkén kalawan I Bojog, mamusuh. Dadi tetadah Lelipi bojogané. Ah, bojogé. Sakéwala sangkaning pamelah ia I Punyan Cendana, dadi matimpal bojog kalawan Lelipi I Punyan Cendana. Nyak ia pada asik. Terus? Lén kapi Lelipi bojog. Ditu ada masih Sikara Paksi kedis tuak. Kedis tuak. Ha. Tiosa ring ipun. Apa mén ada di samping to? Ring bunganipun I Cendana kateka kaputur ring ipun I Satpada, I Tumlilingan, I Nyawan, I Kupu-kupu. Sujatiné to makejang nak maman I Kedis Buah. Maman I Kedis Buah. Ah. Yang dadi nyak matimpal apa artin gending-gending? Menapa artin? Yén anaké ané pradnyan, ané mamusuh pang nyidang dadi mruang. Yén jani di gumi kali, sing mula jak ngaé ya satua. Pang nyak jelék timpalé nah, pang nyak gedeg timpalé ngedéné kapin ya, sing berusaha ya ngatep nemiang ento. Mawinan do melajah dueg, yén dadi melajah bena pang dadi nak pradnyan. Ah, tuh. Geni matemahang tirta, asing doh dadi panak, amusuh sanadi roang. Yén mula nyidang lantas ada api pang nyak dadi né madan yé. Musuh kadi rasa teka nyak sida kok dadi né madan. Punyan Cendana né kéto. Inggih, kasapunapi mangkin yén banding ring mamusuh, sané ajum ring sara samuscaya punika. Dini becang di kéngkéné cang maragu kan ké Begawan Wara Ruci. Adi ci bani orang kéto. Yén amonto melah ki punyan cendana, jak teka manusa maba kanik, jak tektek ke ya punyan cendana, kanti cendana ampé telah, mawinan kéweh kena ébatan ngiring. Ulian telah to. Tektek kén manusa, eh? Oh. Ané orang beli utama, ané ajung mungkin sara samusaya to luwih. Sapunapi ipun i cendana, yén tektek kéto kéné manusa. Ngeling ipun, pedih ipun. Melah sukiana. Melah sukiana. Ya kateka bawané miik, anggonang wales tekén ia punyan cendana, yén monto ia tektek lekles tekén manusa. Artiné ia sing wales ané sing dua, boné anggo wales. Ya. Ulian bumi ké apa ngranang? Apa né dadiné? Aduh, né ada melah kén cuma. Kanti simpatan nang ada miik ané metu uli ketelan getah ia i cendana. I cendana. Yén monto ia tektek lekles tekén manusa. Nirantara suda cintya. Yak kateka gumingé ning nirmala tanpa tiletah. Kéto nyén ia sriya i cendana. Mawinan ia anggon ngukup tirta, anggon ngukup. Mawinan ia nyidang ni raga tulah. Kacau. Maguru lan ajak punyan cendana. Kéngkén ia miyagang pang ia dadi atep. Pang dadi matimpal. Kéngkén ia lan pedih pang dadi manuh. Nékén ia lan sangar pang dadi kerta. Pang dadi ia kolok. Cendana né ngranang. Ya manusa do percaya né dah. Kétoan. Liu gumi uyut miag ngulian manusa, ada-ada di bala banyak mau palu. To kan ada bates to. Apa? Mo ci sing percaya ke kurenan ci mo. Oké. Sing ci percaya ke kurenan ci apa kalau ya, sing percaya kurenan ci di papat delapan aja percaya. Sing orang do percaya sama manusa. Ya. To mawe di sejero dia ngaé belah, sejero dia ngaé gumi usak, to do percaya. Nak makejang ngelah ané madan tetujon. Man. Mawe nang iraga madingang raos anak. Do uju-uju celepna ke kuping, celepna ke basang. Ijo keteken munyin ia to. Kemudian raga kelorin. Nak betul. Nak mula apa kéto. Betul. Ri adarat Sang Kawa. Bina kaya kayang pralagi. Swabawa solah tetina. Inggih, inggih. Mamitang lugra titiang ring anggan Palungguh Gusti. Matiosan kadi tata wedana dué pangéka titiang. Napi menawi ta wénten sané kapikayun ring sajeroning kayun? Yan sida bilih titiang pangga sida uning durus apa ka titiang. Mawacana duaning matiosan pisan tata wedanané sakadi mangkin. Iring titiang kabéré-béré saking jagat Gélgél. Ri kanyekan Gélgél kakuasa antuk Sri Gusti Agung Maruti. Napi sané makajalaran? Sungkané sakadi banget, waluya kateteh déning Gunung Mahaméru. Kawéntenan Cokor I Gusti sakadi mangkin. Rasa tan wana. Manut orang. Kadi baos dané, Paman. Rasa sing gelah-gelah panyimpen gelah bakal ngraosang nuturang pamekas kapining Paman, parekan gelah. Ngapa yéti palaran kuat? Apa ya kuaran benone buka jani, Paman? Kebere-bere dini sing tampi ya ditu sing terima, Paman. Terus. Kamai murah mareng. Ada baos Ida Betara Dewa Agung, aning amal Puri Grogak Sukawatine. Apang bena nongos di Teluk Mantri, ye keteka sira. I Gede Bambang Kula Sari suba nongos niku, Paman. Teka. Tegal Tamiu Désa. Sisi kaja gumi Batu Bulané, Sisi kelod gumi Singapatuné kasebut Tegal Tamu, mapan ada tamu uling di tegal malinggih ditu. Sira Rakriana tegeh kori. Minta kasih. Nora ketampi. Duh, kénkén nyén pang gelah ngasap. Matur nunas kinangan dané. Pang nyidang ja gelah maan masayuban ditu di Tegal Tamu. Masih nyén sing katampenan, tan katrima nyén gelah. Ngurah, ngurah jameng dong, ngurah boyong dini. Mapan tiang tegeh kori suba dini miring nang pajak 40. Ngomong ajan-ajan ngurah. Itu kok. Ngatara lawang. Kan aning jaga raga. Wénten durung wénten tetujon pasti, kija patut palungguh Gusti. Kantos ngalih-ngalih kasawidan jagat, jaga raga Singapatuné Gusti. Katon tegal ana priangan. Duh, oh, deket lantas ditu ada kapanggih ané madan pura di sajeroning pategalan. Ida peditu nunas asih. Nah, mapan tu ada pura, maka sinah ditu ada déwa. Mapan undag pisan parhyangan. Yén nak maagama, kapertama patut ngaé pura. Anggon ngastawa Widi, nah, ping kalih karcana hyang, kadua ada arca, katiga Sang Hyang Sruti. Pura, arca, sruti, tuh yihnan pura suba linggih déwa. Sing, sing, sing mirib ada Déwa Agung. Ni kayun dané ni. Tuk kayun. Oh. Dumugi dini kasuécayan. Dumadak nyén Ida Betara né malinggih dini di parhyangan. Suéca nyén kapining gelah paman. Paman, dija ada anak bakti, ditu ada déwa. Ditu ada pasuécan Widi. Nah, ngiring saka téling ambek tan mriar dadi kapituk. Yén sampun téling pakayuning Palungguh Gusti, tan samrag ring sajeroning mapatitis, maka sinah Ida Sang Hyang Widi asung kerta wara lugraha. Ngiring, ngiring tegepeng ring sajeroning pikayun Palungguh. Ida pinunggil nunas pasuécan. Yén ngalih Sang Hyang Tunggal, yén sing dasar ban tunggal, sing bakal tepuk, apa tunggal? Bayu sabda idep anggon mapatitis, mapatitis Sang Hyang Tunggal. Jeng. Yén ibi puané nak sing taén ada nama jelawatan mai. Dadi tumbén ada rasa ada anak ngorta, ada satua. Kakakun cang samar itu kan, ada itu nek. Ci kena, ci ba sing nyak mabesik, ci ngorta kan mabesik nunggal kena. Jani betul apa? Rawasanane boya. Lantas rawasanane boya nak uning yang tiang. Tiang nak boleh kejak-kejak ke tugas Palungguh Gusti nunas ica. Ini nak ada apit, yéh, dauh dene. Aduh, yéh, aduh, gumi cenik, apit tu kan, yéh, gitu. Begitu. Oh, nah, asal ada tukad gitu, ditu buat tongos deh. Apa kerana? Tongos apa? Mapan tu tongos melah, patemon yéh, kelawan ngelegis. Itu. Serem tongos tu. Hah? Serem tongos tu. Seremnya, resemnya. Ada. Jalan tilik. Dicontoh anak. Mangno nénten mano, pang sing ngadén, ngiring mangkin. Dumadak yén atur bisa mangko jalan. Nyinawa. Misi mantap tujuh. Mapan ada dasar pangrastiti. Ngiring, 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 ngiring. Gedé berat. Ayo, ngiring. Sekolah sing ada, dadi ada murid TK. Wéh, cin orang ci TK. Wéh, jero. Khusus TK aja mémé ini kan masuk tuh. Jero orang jero murid TK. Panjang cenik, ah. Panjang endé apa? Masih ya cenik, ah, genep. Apa? Maksud dia? Genep kula cenik. Nah, genep ora arih, nah. Batis misi dik. Nas misi dik. Sing mengin malu. Mengin. Menjadi ni kena apa ci nolih anak, kena apa ci nyacat anak. Tolih iban ci, kadang ci iban ci gedé, iya. Man. Nah, ci cenik masih. Cang abo tawang, ya. Man. Bani kencang cacat. Malu kan ada dia cacat. Iya. Cacat ada mirip adong, nah, yo kena adong. Adong nah juga. Apa? Kena adong. Wah. Cang nak mula idup, cang mula ngastawa dadong. Ngastawa dadong iki nih. Dadi ong-ong tu besanding iki berusaha pang dadi ong, pang nyidang lah kadang ong. Mawinan cang demen kena tua-tua, apa demen cang? Oh, ci demen kena tua. Kautaman jnana sastra né demen. Wayah itu mencil. Tua-tua kéngkén kal demen, ah. Hah? Nek tua-tua kéngkén kal demen, ah. Nek tua-tua jadi. Jadi. Oh, makin jadi gitu. Jadi kéngkén. Jadi ajak mudiannya. Pipi. Ujan kurang mah, ke Banten, ke pulau, ke Banten. Tumén, tumén. Ke Banten, ke Banten, ke ramah ke dadi nak gua. Mangkén, mangkén. Ya nak ke Banten, ke Banten. Ya nak ke Banten, wéh. Ya, ya, ke Banten. Wah. Okan mangku né. Aduh, tawang ci, hah? Mangku. Mana ada pura. Ada pura. Ada naja dua lolo. Ning, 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 matur ka pura apa mémé setruk. Pelang kita ndak. Hah? Panakné tu deh matur. Bang ayah ni mirip. Oh, gitu. Bang ayahnya. Tumén jani. Tumén udah pernah bagus cepledak ini, no. Aja, aja. Tumén lep ini, Bo. Nguél dadong ni non. Oke. Dadong ni nguél. Kéngkén wel-wel. Hah? Kéngkén wel-wel. Si siki tu, bro. Oh, gitu. Payung tiangé ngedung. Wéh, wéh, ngedung, ora bagus gitu. Wéh, wéh, wéh. Belang benyah panaknya dong. Kita saling bibas kita jadwal. Mén, bo nak bagus ngan nutup bayuné, oh, kan ada sembarang nutup. Aduh, oke. Ninik dadong lumampah. Eh? Lumampah, gitu. Kenu, lumampah. Kon apa? Sing kena ban orang, iba ya orang. Sing kena. Apa? Yén dadi Ayo, kena kencang. Yén dadi benda orang dong. Benda orang. Oh, benda orang. Yén orang benjep liwat kén motor, tomblok kén motor kan kéweh. Do madadong, kong jak madadong. Iki dah dadong, cang ori. Do madadong. Nggih. Kumpi. Melah kan dadong kén kumpi to. Hah? Melah kan dadong kén kumpi. Yé. Nek benaunan kumpi, eh. Nah, dadi yang mau kumpi, matemu ajak kumpi, dadi. Dadi. Yang cucu matemu ajak dadong, ada sing. Oh, sing dadi. Awé di satua mau berata, wé, Bima Nio dadi anténa kalawan Utari, mapan tu kumpi, mau kumpi. Oh. Yo, kan ya dadi, ah. Dak, dak, salah ya, dadi aku. Kau. Ci mana kalau ada kita, ci, iya je lakuan. Karena kalender, cak kalender kerta dadi, salba dadi kerta. Kemo pipi malu nakona. Enggak nakona, enggak yang takon yang kau kena. Dia kena dong, tuh nakon. Wah, cuma bandar kena, kena. Nih. Wéh, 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 wéh. Dojéna paling, dojéna paling. Sing bari matakon. Yén kanti paling punya bisa pungkat jadi ini jangan bodoh. Ya, takon. Ah, cemburu mana? Uluk, uluk, uluk. Nih, punya cana. Wéh, wéh, wéh. Aduh, aduh, mau munyong ini tuh. Ini maksud kayak apa? Nyawang, nyawang. Doya benen, ayumnya doya. Mangkén, mangkén, tiang lawangan. Mangkén, mangkén dumun, mangkén tiang nasi dawet. Hah. Tunggu kalau aja mati dawet. Awak kan tiang jero, jero nak bagus. Sareng tiga. Tengil kok kengken. Hah? Ci milih kalau mau nak bagus, cek yang kuat, ci. Baik, saya raga saya mantu, Mas. Tone, oh, betul. Tawang. Terus setan. Tanang, tumben yang nebuk nak bagus kéné. Bagus saja, Bu. Saru bawah ya jamu munyi. Aja ngejar. Wah, sing morin dan ngigel-ngigel gigi palsu, aduh. Oh, nak sing bawah. Enggih. Isit nu lingah ke gigit. Sing, sing itu, sing, sing gigitnya nyenik-nyenik. Isit nu. Sapa sira tembe pangahan? Jero, jero dadosné jero nak bagus. Ring dija nika puriné? Asira nika wastané? Kemudian nika. Aduh. Nak mula kéto, yén nak mula kena panas raga. Panas raga, nggih. Kena panas Sang Hyang Kama, nak mula kéto. Panahné kena. Panah nak bagus. Panah jero ngenen. Eh, ada bayu kena. Cek takon, cek malu ya ada bayunya kena kalebang, cek panah ya. Kalebang. Oh. Nyam lain panah itu. Apa? Panah ci nyam lain. Ya mirip ada musuhnya nya ya. Ngenen nya, yo. Hah? Yén ngenen, eh. Bé numpal, bé nyablé. Kan kenen nika panah raga. Panah raga nak tua kenen, no. Mabalih nika tekol. Kenen apa panah yo? Ah, terus nih. Jero. Jan, terus. Aku sih. Ciplak-ciplak aja. Tumben man, ci ciplak-ciplak saliman. Menawa ya sing ciplak-ciplak, apa kadé togok nah. Artinya patuh ci demen. Hah? Patuh. Cang demen ke besen ngedot. Ada bengkok ini, dot, dot, dot. Ya ci dot beli kata ci sini. Dot beli. Nempung beli. Dot cang malu apa? Terus. Ah, jero sanak kalih lo sé istri sé. Apa binané? Ah. Apa binané lo? Ajak istri. Lén. Bina lo. Ah. Lo betul istri juga. Aduh, ulung mati canang. Eh, menang, menang. Canang ulung sengke, kaman dia gedes. Tuh, TK muncul sih. Wong yang makan. Sing ulian ngejer, sing. Ben, yang umur naik banten pada kok. Sing ulian ngejer, sing yang raos itu. Nggih. Mula buyut. Sing dia buyut lah. Nggih. Ngejer. Pak buyut mengkata sih. Gusti Camang aran titiang. Oh, Gusti titiang mapesengan sira I Gusti Ngurah Cameng. Jerone kistri. Sapa sira kang kinarang? Jani tiang borang adang tiang, eh. Jani jero sapa sira peseng raja ni. Sapa sira peseng. Ni cara botol minyak angin ni ada. Botol minyak angin. Cening botol minyak angin. Nah, botol minyak angin. Oh. Tingkih. Apa nih, Kak? Ada sing tinggal, Kak? Oh. Eh, uning apa? Ini aja ngotot. Jero, kan jero uning. Hei, hei, hei. Adi jeg muyak kemo. Jero kajang orta. Hebat, hebat, lemah bisa ngomong aja sama, ya. Nika orangnya. Yang sing juari. Aduh, dari kan. Wah, kewah aja sing juari, kewah mah juara. Aduh, kayak kaleng semang nih, Kak. Nyet, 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 peseng nih, aja ada dulu. Niluh dunya wastanti. Tuh, ada niluh lutung. Ah. Wéh, tuh kuping sih sebenarnya usah. Iluh dunya. Oh. Wah, lutung. Tuh iluh dunya, ni iluh tanjung. Angon bola, eh. Jenis lagi tuh. Tuh iluh, iluh, iluh tunjung. Iluh tunjung. Eh, lain. Ya, ya, tuh iluh tunjung. Ora kajaman. Eh. Iluh, iluh dunya. Camang, tunjung, camang, tunjung, camang, tunjung. Ben tunjung, camang, ben tunjang, tunjung. Ben lah camang. Kenyang begitu. Tumben titiang manggih. Kanti Ki Déwa. Hei! jero kéngkén? Tumbén tiang nepukang anak jegég buka, I Déwa. Ayo, nesa jagat ngonyang rarasé. Momo pesan jero dadi anak luh. Jegég nak agumi didian jero nén apa? Jeg didian jero nyuang jegég nak agumi, kéto jegég jero panggih ka tiang. Kudiang. Oyong, oyong, nyelélé dini, nyelélé. Nyelélé apa? Sing, sing nyelélé. Sing pesu yang lihat. Ai. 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 Di oyong dini teneng barang. Ais. Ais. Silat gitu. Oyong, oyong, cep pesuk nih, dia gitu. Oyong, oyong. Oyong dong, oyong dong. Wéh, wéh. Oke. Mara jak saru ja matan ja jani ja ngilis non cang ai. Apa, eh? Hah? Apa, eh? Nak kejat-kejat jak dua non cang jani, mara saru ja matan. Coba matan ledak. Yén mula né saja jero bani ngraos sing ja bakal kucing nganggo pamidih déwané. Lian kudu saja. Apa buin kanti bani ngetohang ban jiwa pramana. Yén saja nakén atiné. Kemudian sing bani, né mara ngetohang manusa, nang ngetohang siap bani mati. Sakit. Ada apa? Oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong. Oyong. Sabar, Imang, sabar.